Duyufur Rahman, tamunya para Allah. Dari awal kita sudah belajar tentang bagaimana melaksanakan sholat jamak qashar di awal pelajaran tentang cara menjamak sholat. Tentunya keabsahan untuk melaksanakan sholat itu ialah dengan bersuci dari hadas atau dari najis, baik itu najis yang kecil maupun yang besar. Tidak sah ibadah kita, salat kita apabila taharah atau bersuci berwudu itu pun atau junub kita tidak sah. Mengambil air wudu itu pian harus hati-hati. Air yang dipakai umum di tempat kita adalah air yang suci lagi menyucikan. Ini ada yang mengambil air wudu pakai cecapuk. Jadi kalau nang pakai cecapuk itu harus hati-hati. Titikan baju pian wudu, nih misal pian membasuh ke muka, tangan ini kan titikannya pian kada hati-hati mandak cecapuknya ini titik pulang di dalam situ. Airnya tetap suci, tapi sudah bercampur, lalu hukumnya mustakmal. Masih sah lah sembahyangnya, sah, tapi kada diterima. Begitu juga kita dengan beristinja, babasuh, buang air kecil, bakami, yang biasa berdiri, hati-hati kadar yang berdiri, lalakian, apalagi bebinian. Bebinian itu jangan bakami berdiri. Pada kawa habis tahambur lah lalakian ini nah, kalaupun terpaksa berdiri cari kloset itu nang andakannya bergantung, ada kloset yang bergantung, tapi hati-hati juga kan. Biasanya kita bilangnya handak banar buang air kecil atau bakami ini, bilanya handak banar itu lajang daras, jadi khawatir kalau kena tehelnya itu, tehel kloset itu merancing tabuli ke telawar Pak. Jadi nang bagus tuh pian kalau nyakawa itu dilepas. Sunat menutup kepala pakai kopiah bakalnya di WC itu. Nah jadi ini, jadi yang pertama pian hati akan itu adalah kesucian wudu pian. Begitupun kena tayamum. Duduk pian dihat-dihat. Duduk nih bila mandak pantat kita ini harus hati-hati. Kalau bina ada tahi cacak kah, ingus kah, atau bakas sudah urang kah kita duduk. Jadi harus hati-hati. Ini pertama, taharah atau bersuci ini tolong diperhatikan. Yang kedua, mengerjakan sholat sembahyang. Tidak ada alasan bagi yang sehat, bagi yang sakit, sembahyang tetap ditunaikan. Kadakawa berdiri duduk, kadakawa berduduk berapa? Kadakawa berapa? Pakai isyarat. Bagaimana orang yang sakit kadakawa wudu, kadakawa kena banyu, tayamum.
Bagaimana tayamumnya awaknya kada kau bergerak ya? Boleh dengan isyarat. Artinya atau ada nang kawa anak kamanakan kah nang mauduakan atau nang tayamum makan. Tayamum gawiannya kadang ngalih menyapukan wajah, kemudian nyapu dua tangan, selesai. Kalau berwudu lengkap ya, mulai dari mengucik, berkumur-kumur, membersihkan hidung. Berwudu tuh bagus kalau diambil dulu banyak, mudah kayak handak lamas tuh nah. Itu diantaranya obat supaya jangan penyakit asma atau nang wahin-wahin, bersin-bersin, alergi. Jadi tiap pagi itu atau tiap hendak wudu, maka hirup banyu itu dihapuskan pulang, tutup ke balah. Jadi nyaman. Kemudian Bapak Ibu sekalian, dalam pekerjaan melaksanakan ibadah haji dan umrah, Bapak Ibu sekalian dituntut melaksanakannya secara mandiri. Artinya apa? Harus bisa serangan. Semalam kami sudah menyampaikan pertama nang pian gawi adalah ziarah ke Madinah karena gelombang pertama. Maka adab ziarah ini, adab kita melaksanakan sholat di Madinah. Madinah itu kotanya kota Rasul, kota Nabi. Jadi badab, dijaga akhlak kita. Kami sudah menyampaikan akhlak jamaah haji nak kayak apa, akhlak budaya orang Arab nak kayak apa. Jadi buhan pian ini harus bisa. Buhan pian harus rajin mendengarkan informasi. Jadi kalau pian bisa memakai HP WhatsApp itu kena minta dengan tim kloter buat grupnya. Supaya apa, ada berita apa-apa nyaman. Jadi kada hanya ketua regunya yang tukang sampaikan lawan regunya, kada ketua rombongannya yang menyampaikan lawan ketua regu. Setelah ini sampean kena ada dipilih siapa yang menjadi ketua rombongan, siapa yang menjadi ketua regu. Sudah dipilih, buhan pian kena ada dilajari pulang dilatih, ngarannya integrasi kloter dan karu, ketua rombongan dan ketua regu. Insya Allah ada pulang. Pian dicek dulu kesehatan pian, diolah sehat dulu sampai sehat. Laki bini bisa terpisah supaya sampai sehat, lalu berangkatnya pian bersamaan dengan kloter berikutnya. Ngalih pian minta pisah. Makanya jar ulun sembahyang hajat itu kesungsung. Nang kedua pulang 3 hari sebelum pian berangkat itu jangan tapi ada kegiatan lain, banyak hiburing, bawa istirahat atau bergerak di rumah bawa senam supaya awak fit. Minum madu kah, minum hintalu atau minum jamu nang tuha-tuhanya nih menang anom-anom nih nang diminum macam-macam vitamin nang apa-apa. Kalau nang kita nang kayak kita nih ulun jamu itu kada paham ulun kayak Koko Bima apa segala itu. Sebab Koko Bima tuh menulun artiakan di apa diolah singkatannya tuh dipanjang-panjang akan tuh kurang kuat bini marah. Koko Bima nyaman ndak jamu nang bahari itu, jamu sari gading. Jamu sari gading tuh buat di banyu panas udah, buat di hintalu kuningnya, hintalu itik. Mbak itu buat di madu 3 sendok beten kook kan. Hah? Sebiji jangan terlalu banyak. Awak punya dingin kan kada nyaman.
Atau bisa juga biar basango tolak angin. Nah, tolak angin minuman mang kadang kali tolak angin di pesawat tuh kan dingin, tolak angin tuh boleh dia minum padas-padas sedikit lah, tapi parut nyaman. Nah hendak ada bakantuk pian ngana minum tolak bersama tolak angin. Nah anyar ingat madahi tolak angin tuh awak lapah pian ampih lapah tenyaman dah tolak angin. Nah kayak mama ulun tuh kan jamu sari gading di sana nyaman kan nukar madu zaman bah satu pres itu 50 rial sampai bulik kada habis minum. Kalau nang anum-anum waktu itu bini ulun termasuk pupurnya pon, mbak itu ada apa pelembab pon siang malam. Nah. Sekali ulun melihat mama ulun dah ambil sidin 2-3 biji campur sidin dan banyak dingin kalinya pupur dingin pupur bangkal. Nah paling ngarep melihat apa mengdampol pupur waktu itu pas musim panas puasa berumrah kan bulan puasa pupur dingin mah dampol nyaman lah mak jualan nyaman sih kada tapi hangat pipi coba ya itu kasai dasar jujur pupur dingin pupur bangkal kan dari baras ulun hati baca ya adanya sidin malah nang orang berjual kah dari baras diapaikan ditutup apa segalaan halal lain alkohol. Jadi lo sampai ke masjid bertepakan lain juga berdampung tapi nyaman ada kepanasan Pak. Nah ini karena bila bukan kan ada bersama pupur bangkal bila gulik lu mintalah bila lebihannya bujuran ulun hendak memberakat aja memberakat bakar nangkian bawa mulai sini bawa pulang boleh bila kada habis mun habis kada usah diketahui. Nah ini Bapak Ibu sekalian jadi mengulang kemudian di Madinah seperti itu biar tentang arba'in itu sunat jangan tapi dikarasi seumpama ada membakarasan masalah sah atau kada arba'in jangan. Arba'in itu artinya 40 waktu 40 kali biar memang kalau di pelajaran yang terdahulu syarat sah melaksanakan salat arba'in di Masjid Madinah syarat sahnya pertama tidak tertinggal waktu salat itu tidak tertinggal. Yang kedua berimaman atau bermakmum menjadi makmum dengan imam Masjid Nabawi. Kada tertinggal kan? Makmum masih dipadahkan berimaman dengan atau masih masuk makmum dengan imam Masjid Nabawi sampai 40 kali artinya 5 kali 8 hari pas 40 kali. Nah 3 syarat sahnya mengikuti mengamaliyahkan gawian sunat yaitu salat sunat arba'in. Lalu biar kada kawa umpamanya mumpat jangan sakit hati aku kada tuntung arba'in atau belum habis masa arba'in buhan pian disuruh kembali secepatnya ke Makkah nah untuk melaksanakan umrah. Jadi jangan mulai di sini nih jangan dihukumkan wajib gitu lah. Nang wajib itu sembahyang salatnya nang wajib
Jangan dipermasalahkan kalau ada wah kan apa sia-sia nih ke Madinah ada tentang arba'in. Nang jadi masalah tuh arba'innya bujurai kada tentang kada sempurna. Nang jadi nang salah tuh nah. Arba'innya kada sempurna, urangnya kada sembahyang ulang, balang kambingan. Subuh 4 sembahyang, zuhur kada 4. Kenapa jadi keempat? Kakawanan tulakan, inya laki bini di kamar, zuhur kita bimaman di kamar dia ijal yang laki. Bah juga nang laki lah. Jadi arba'in. Ini ulun mengulang-ulang. Kita mengulang-ulang hari ini. Lalu tentang arba'in selesai, biar diminta oleh tim kloter. Kita besok berangkat ke Makkah. Mulai pagi-pagi hari sampean berataan mandi dulu sunat ihram. Apa bacaan niatnya? Nawaitul ghusla lirabil hadasi akbaril badan. Itu mah junub lah. Tanpa salah. Apa pian? Nawaitul ghusgoster. Jangan sangahajaku mandi sunat ihram lillahi ta'ala. Kemudian dia sembahyang sunat 2 rakaat. Sunat ihram ngarannya. Usalli sunatal ihrami rak'ataini lillahi ta'ala. Sembahyang. Kemudian dia berdoa meminta kepada Allah. Ya Allah, ya Rabb, Tuhan nang Maha Agung, Tuhan nang kadada sekutu selain pian ya Allah. Tuhan nang mengistimewakan manusia yang agung menjadi kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun minta dimudahkan hari ini kami tulakan ke Makkah melaksanakan umrah wajib. Kami akan melaksanakan haji dengan cara haji tamattu. Berkahi, terima umrah kami. Ya kalau sudah kayak itu, kaina ya Allah panggil 2 dangsa anak ulun, menantu ulun, mamarina ulun, berkat keluarga, tetangga nang menulakakan ulun, nang mendoakan kami, panggil banyak supaya bisa melaksanakan umrah dan haji di tahun berikutnya. Amin. Selesai. Ada banyak-banyak pian berharap membaca doa. Kapan jangan mencatat malaikat lawas menyampaikan. Nah, malaikat hendak lakas juga biar. Ini doa si anu ya Allah jar. Tapi panjang mana baca doa. Nah, rendatannya pas kada ingat lagi. Nah iyanya apa doa tuh? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim ajma'in. Ulun seumuran doa ulun itu yang paling banyak itu Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shaghira walidjami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat Allahumma firatuka awsa'u min junubina wa rahmatuka arja indana min a'malina Allahumma inna nas'alukal aqwa wal afiyah wal mu'atatad da'imah fid din wa dunya wal akhirah Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim Allahumma ti'na minan nar Allahumma ti'na minan nar Allahumma ti'na minan nar wa adkhilna jannata ma'al abraya arhamar rahim Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim
Rabbana atina fid dunya hasanah sampai wasallallahu ala subhana rabbika rabbil izzati. Sama pian kecuali subuh nang lain doa azan. Subuh itu ditambah lo marham ummata sayyidina Muhammad 4 kali. Zuhur, asar, maghrib, isya yang itu ya. Isya ada bertambah doa mubarak supaya rancak pulang ke Makkah, Madinah. Nah jadi ini Bapak Ibu sekalian kita ulang. Lalu pian turunan ke bawah setelah mandi, sholat sunat lalu memakai pakaian ihram. Saberataan tasbihan nang ganal, nang halus, nang ditenteng, nang diandak di awak itu dibawa. Kumpulkan di bawah lalu masuk bis menuju Masjid Bir Ali. Di Masjid Bir Ali boleh pian mengulang sembahyang sunat karena sampai di masjid itu walaupun pian sudah sunat ihram, sunat tahiyatul masjid. Setelah pian sembahyang sunat tahiyatul masjid di Masjid Bir Ali atau sunat mutlak atau pian yang ada hajat sembahyang sunat di sembahyang lah deh. Berapa rakaat kah? Minimal 2 rakaat. Setelah itu pian berniat. Biasanya dipandu oleh ketua rombongan atau ketua regu atau seseorang yang diminta oleh ketua kelompok atau pembimbing ibadah supaya mengingati kekawanan jamaah itu di dalam bis supaya berniat menakuni sudahkah memasang niat atau berniat. Bahasa kita kan Banjarnya memasang niat. Lalu pian berniat nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Bergerak bis maka pian membaca doa kendaraan bergerak ada di sini lah di buku ini. Makanya buku ini jangan tertinggal. Bacaannya banyak di sini. Ada yang panjang, ada yang pendek. Nah hendek semalam itu waktu pian tawaf dan sa'i. Setelah itu pian membaca, disunatkan memperbanyak di perjalanan itu membaca talbiyah. Bolehlah selain talbiyah, boleh ya. Bila kamu yakin dah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda. Nang bagus tuh ada nang memimpin supaya bersemangat. Amun corongan pian ngono baik baik takuri. Tapi kalau ada nang memimpin labbaik Allahumma labbaik dalam bis sopir pian takajud labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah wa na'udzubika min sahatika wan nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah. Biar pamannya laju memimpinnya atau bagian kayak ulun ngelajarin namanya. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah wa na'udzubika min sahatika wan nar. Ya ajin itu bulan puasa. Ya ajin bulan puasa semalam itu lah, hati-hati ini hanya ribuan puasa itu. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah. Ada tahu muha langsung aja ya ajin ya ajin ya ajin anta ilahi
Ini sih orang udah buka puasa ini lah jadi langsung membaca salawat setelahnya. Nah ini sampai pian ke Makkah, ke hotel di Makkah, lalu pian naik ke hotel dulu, memilih kamar, maksudnya menerima kunci kamar. Si pulan lalakian berataan kamarnya ini, lantai ini, pulanah, ini kamarnya nomor sekian. Biar aja dulu waktu itu tak pisah laki bini, kenapa Pak? Biasanya sekamar itu 4 orang biasanya sekamar. Nah jadi berempat tuh aku akur. Jadi sebelum pulang habis bini pian habis sebanyak hajat, sebelum pulang kalau nyakawar semingguan udah laki bini beampunan, jangan beampunan hari raya. Nah hendak pulang ini, nah abahnya lah mungkin ulun ini rancak nang ini apa segalaan lawan pian apa segalaan, akhirnya pian lah mengaku salah. Nih hari ini nun habis kita beampunan, ulun minta ampun, minta halal, minta ridho lawan pian. Bila laki pian itu mau berucap dari hatinya bujur-bujur, inggih mamanya ko halalkan hidup ikan dunia akhirat aman sudah pian. Pilih aja pintu surga itu ada 8, mana pian pilih, silahkan pilih kok, insya Allah pasti surga. Sebagai panitia minta halal, minta ridha kepada buhan-buhan pian apabila selama pelaksanaan bimbingan manasik haji mulai hari pertama sampai dengan hari ini dan sampai dengan besok ada hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, baik kelakuan kami, perkataan kami, mohon maaf, minta halal, minta ridha. Dan ulun pribadi mendoakan mudah-mudahan pian-pian ini diberikan Allah kesehatan, diberikan kekuatan lahir dan batin mulai wayah ini, dan mudah-mudahan diberikan Allah kepahaman dalam memahami praktek manasik haji, dan mudah-mudahan dilancarkan Allah mulai sambian tulak sampai bulik kena dengan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Ulun mewakili kawan-kawan panitia sekali lagi minta maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan di lain waktu kita bisa bersilaturahmi lagi, diberikan Allah umur bisa bertemuan ulang. Di manakah bertemuannya itu? Dan ulun dari buhan makanan juga mau ucapakan yang mewakilkan minta sampaikan dengan jemaah apabila pelayanan selama buhan pian manasik ini ada makanan nyangkah atau minuman nyangkah yang pina kurang cocok, kurang pas, minta halal, minta ridha dua jawabannya itu. Demikian akhirnya dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, acara bimbingan manasik haji kelompok Kecamatan Bataguh dan Tamban Catur resmi kita tutup pada hulu hari ini, esok tinggal prakteknya. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti kain ihramnya jangan langsung memakai kain ihram, karena berganti dalam bis atau kita singgah di suatu tempat atau di pom bensin lah. Jangan pakai pakaian kain ihram nanti mulai di rumah. Kasihan anak katakan melihat kena. Nah kawan nih jarang mbak manasik ini apa nih dia no. Dikira orang pakai lembaran ini kan ngalih pulang lah, pakai lembaran.